pernah nggak sih kepikiran, kenapa ada orang yang ngoroknya sampai satu rumah bisa dengar? Saat kita tidur, otot-otot tenggorokan menjadi lebih rileks. Kalau saluran napas menyempit, udara yang lewat akan membuat jaringan di tenggorokan bergetar. Getaran inilah yang menghasilkan suara ngorok. Semakin sempit saluran napas, biasanya suara dengkurannya semakin keras. Posisi tidur telentang, hidung tersumbat, atau kelebihan berat badan juga bisa membuat ngorok lebih sering terjadi. Tapi hati-hati, kalau ngoroknya sangat keras sampai napas sering berhenti beberapa detik. Itu bisa menjadi tanda gangguan tidur yang perlu diperiksa. Jadi, ngorok tidak selalu berarti tidur nyenyak.